Tun lha phat na kan sei di chu hi ahile. Jan lha a Kimi in video asem a, hin gotna chu reply kahin bol de ha. Chule a video a kathu hin pha pu na jong chu kahin koi din, ana ngaipi uvin. Ti a kimkhat nin, nei va lou hu mi hi ti a sei hi ti ti. Follow ama khon Facebook hai YouTube ho ham. Sum holna nei chu in, ken sum holna kana helou, ka su YouTube, Facebook. Sum holna nei ja ho, ama dinga ho ipi sei jong le, ei hin. I sei nom nasatah a um lou bou kisei, sei dinga kilom tah a um lou bou kisei ahi chu. Ama khon. Ipi post jong le, viewer tama sum anga pou pou le, chu ko target na vet hin tin le. Boi nai sa lou pia, kimkhat ni reply in. Hichu tabang reply dinga jong pamai ka kisa chu pan le. A post nom la ki post le, ti chu ko a post a viewer anga, sum a kimu a, en kho khat a kichoh jong le pha chu la. Ken ka pohnat lou pi chu ama thusei khu. Ijat ni nei dem ta ta. O, ka pohnat thei lou chu ama khu ken. Hitia ahin dan ka het jeh khu ka mo ka het. Pohnat hi ta. Kimkhat pohnat ta hung sei na. Pohnat ding ngai lou. Tua, ajo le tua ka video hung hi a min a jao kit jeh hi na. Gamtin hin bol kit dam ka he pon. Ka bol nom jong le kibol ta boi lou ka. Chu ken ama hin dan ho ka he nin tin le na. A thusei ho ka ma thei lou, pi pohnat na si ki jong ka nei thei lou. Chu chu hi a. Okay. Na ngaisai ta chu na, guys. Aman asei na a chu ipi sei ham ti le. Kei hi social media, YouTube, Facebook hi sum holna a man ahi in. Adei dei kisei tante. Te a noise ta na. Asei in kei hi YouTube ho a sum hol kahi poi. Thusei ding ho cha cha bou kasei hi atin. Na tahsan na vam thusei chu. Ama nong sum mu nom dan dan chu YouTube ho a hi. Monetize in kibol sah hi. Nepa Janglen hi. Aman vang ho ngam tapon. JP Thadou Kuki channel kiti pa ho na. Ahin boipi sah hin chong kin upload kit de ha. Hijeh chu kana kinel lai hon a chu, hepa hin eina po hon hin, tabang a i pho thei, kanei hi kakipah e kati hin comment a. Hivang a ama chun video asem a ho sit kit hi na. Chu hi in. Kasei nom. Kimi channel chun lut nin lang na. YT Studio lut le chun. Tu chun na. EARN hi, anoi langa hi meh te. Jet lang panga. Ama hin monetization apply na bol kha lou lai chu na, Kimi hin. Khatvei apply vang kana bol lhon ta na. Chua chu, ahile, apply na bol hon le AdSense chu anei sa tina hi tu le na. Apply vang na bol kha hon chu na. Accept lou na. Khatvei chu. Kasei nom pen ta chu hile. Ama hin. Ken YouTube, Facebook a sum kahol a, sum kamu ho sanga iman mi su a, mi nao dana apana sum amu hi thupi jo a, akigel a hi. Tijeh a hi nop nop. Aho sit jeng, mi ho jong hava ho jeng, minister ho, MLA minister ho, organization lamkai ho jong. Anop nama ho jeng hi, ti hi pi jeh ham ti le. Hoi lam kiti hi mi toh bang poi hi na kihet lou hi ti chu hena hethem jeng uvin. Oh. Nam. Mi na kihet lou hi o hoi nei lam. Na het nam. Abana sei kit chu le. Kinahpi kham kasah poi, eiti hin. Kinahpi kham eisah lou va le, ipi dinga kathu hin phah po ham na. Kinahpi kham kasah lou ho, ken athu jong kiti jong kaphah po ji lou he. Na kinah masat na jong chu. Ta eisei ji vanga chu video sem a hile, in kinahpi kit teitei, in reply kit teitei. Ama hi asei tabanga, akam lha banga hi chon na hi jou ji lou he na. Na hethem jeng uvin. Kasei nom. Abana chu kit na hile. Apho apa, volunteer pa jong chun ichan gei, nam kathei thil asei, nam kase thei thil asei diu ham jeh a chu ga apho ahile. Ti chung tu lama hi, ui ho jong hava ho kit ding na, mi respect pe ji jong he kit lou. Aman na tam chu na pohnat kei hin jum mo an ho chu ne, na umchan na mi noise na kampau chu na, na i a tet tu jeh a chu min ta na hin ho kha, nang na kilamdoh hi o kihet them in na, chu he. Thusei khu na kihet nom ahile. Ama lunghang hih nama va khu. Jan jong eimi thusim thusoh group ma khu min ahin dop doh a. Meitei ten kipah tah a tiu tura adop lut uva. Pansatna nei u tai, aman asei chu, kahin koipeh ding screenshot na chu video a hi. Eimi hi ahil thei nu le pa neilou ham, athusei ho hi. Meitei ten pansatna nei un kipah ten tiu tura adom doh tauve tia hi. Hin post le le hi. Ni phat lam jin het lou lai ham chana thil bol doh ta ha. Na kichihsah vang a, na ngol hi, na ngol hi kidang a. Nang hin. Thupi a na kigel a, na hin na kihet lou a, MLA minister ho na chu val ama hon la houpi kham nasa lou u. Na ha pang chu mi nasatah na gel a, na houpi le imacha hi poi hin tikit na dan hin na video sem a cha. Nang thupi tah na kigel vang a chu na. Na mu ngol ho, kei ho toh reng khat beh bou ni, kei jong hi. Nang sanga ka chungnun nalai hi, jeh chu kei hi ka cham tah a ka um hi na ka kipoh hi. Mi thunei na noiya na, na tong ka hi poi o, kei hi na kihet ni. Na kihet ni chu chu. Nang YouTube, Facebook a ka sum lo noise tah a nei ga sei vang a chu. Na ngol jeh a na hoi ni lam na het lou hi. Leiset chunga modeler minthang. Miching mithem tah tah hon YouTube, Facebook a sum lo ding atup jeh uva, kihambol uva, lo jong alo u, mu jong amu u hi. Hiti a sum ga mu thei chu miching kihe na, ti chu na kihet nin. Nei mi ngol lheh jong le chu na. Miching kihe ti chu na kihet nin. Ka datmo khat pen chu. I ati a hile. Ka salary hedoh leu chun na ti a na, bana na hin seidoh lha a sang som ku ku. Na chedoh le kum 10 val lang hita a na. Chana chu chu chana hi mi so ana pan pan ni na hi na kikhel chom lou ham ka lungdong hi. Ka lungdong mong mong a. Kei vang themkhat ka ga mu jong le Facebook a ka hi na kikhel chom jeng hi. Kisei phat man lou nang ka toh ta lou. Sum ka mai di mama machine ho ka ga kichu a, von khu ho ka ga kichu a na. Tua hi, nang nei noise le khen a Instagram, WhatsApp, YouTube, Facebook abon a ka hin mu teng le, ana ve ta ba. Vahsi restaurant hilou le Vahsi, na, store room gamtin ka hin kihon nalai kit di chu. Pao kijilna school gamtin hong ka hin hon doh nalai kit. Te a ka kipo, mi thupi uma kong um di tai na. Ne nam. Hiche a ka sum hol ho hi noise tah a nei ho chu le. Hiche ho a views deina a. La kile lou ba ka sa gamtin a nang ho vet nom nom a na. Ka um jeh chu ei society a hi. Thu hoi thu pha sei chu koi views tam lou chu. Lou la um le bou na a tam hai chu. Ka ga um ho hi nei noise si vang phat khat te ni hin ja diu ba, ka anga hung kun nong na um di vem mong ka he he. Ei noise a ei dem le le ho jong ka ta nei mu te nei ja tho tho. Nei ja tho tho na. Ni kihet nom. Ni het di khat chu hoi nei lam. Social media a na ngol kibah pi hon na pachat nan ti lan na ching in ati man in, ati man in, aching in kigel hi be ta. Social media a hi, miching kiti ha online lou chu. Officer sap le leng philosopher, PhD kitho hu. Miching ho social media active lou. Eiti tabang mi lha mi ngol imacha helou ho bou ki active bu ne ti chu ni kihet ni na. Hichun na pachat man in aching in na kigel hi be in kati nom e. Ateng le, Hoineilam Kimi supporter hon na kingai uvin. Aman asei in, adem ho koma. Nahon phat lut lut na, comment type nahin bol u chu. Nin houset nu chu ken second khat ka delete le kichai ti chu. Ken nong ka bol mo poi na tua kona itobang comment ngei lou na ka channel a hung lut ma hin bol jong le chun ka delete peh le kichai nge kei jong na. Chu chu. Ka bol mo poi a. Na ka deu, chi ahi em. Na, ka deu hi be. Kei nangho seiset, nangho dem man in na. Lhadai chom pong kati o. Nget di khat na Hoineilam. Nang mi na se na, na kho na ta khum a, na ha na chi a, na ho man a chu. Mi hin ei ja di tia na kigel hin. Hiche ho lah a chu na. Ei kichan tete na gel chu lah a chun keima Vahsi hi ajao poi ti chu na kihet in. Keima Vahsi hi na hi na. Hi na hi. Mi chingthei tah o nem hi uva. Thusei ho bou khu ka gel sang a lah ong ka lah hi ti chu na kihet in o. Na ni nu Hoineilam ka hin ho na chu. Dih na sa uvam na sa lou uvam. Ama akichihsah a, thupi a kigel vanga, ahina kihet louva, thupi a kigel vanga, MLA minister ho chou chou vanga, la kon la, ho la tipi lou, donmut kham la sa lou. Amu ngol pen eiti tabang mama hi, hitabou kitoh chet ji, hijan ha pang mi thupi tah hi. Athusei chu kahi ham tah kadonbut lamkai len tah ham, imacha nahi poi ati chu na. Mi thupi mi len mi lal hon ba ma koi ba, ho khamsah doh ama imacha hilou. Mi suah mai mai thusei kon ba la doh na. Mi hina vang kibang lou chu nang. Ija nagel ho houpi kham nasah lou hi a, ken ija kagel lou ho bou chu. Kahou ngam kit chu ka na. Kaja ho, ka respect ho, kichat ho chu kahou ngam kit lou hi, chu chu hi kibah hon lou na nahe na. Houpi kham kasah poi, neiti vanga la, nahin hou ji thotho va, kathu hin got ji thotho va. Ti chu nahe nakam napao bangin um jou ji poi na, ti chu hoini lam nakihe ni. Tuni lha kahin seidoh ho chu. Amasapen a, kei hin YouTube, Facebook a bou hi sumholna a nei ahin. Kei hin sumholna a kanei poi sei dinga khoh chacha bou kasei ahi. Nati ahin na. Tong chu najou jou nasei sum nadei a nadei monetize nahin kibolsah a go na, nahin kibolsah a nakiboldoh theilou mana nasei na. Na atheng pen a sei dinga nang banga sum muna la a nei dih lou, mi lungnat natna ding nasei sanga ken mi nuijat jatna ding. Eiho si lou in eiho si jongle. Mi nuijat jatna a ka um a sum kakimu a inchen kakisep ma hile na. Kagam chenga phajon lai ho chi hi kalhuhna mat phah louna na, kachihna mat phah louna neimu ngol vanga na, kihet nin. Kihet nin. Tabang hin um jole chun nang nalap doh de, kihet nin. Mi suh an um a kona tabang hin sum mu le chun na on doh doh ding hi o. Leiset chunga itibang kithupi sah hen lang hijongle mi khut noiya um kiti chu. Anoi nung pen kihi ahi. Keiho YouTube, Facebook a sum mu ho hi government service ho sanga kathupi u, kalal jou hi, kihet nin. Leiset chunga modeler minthang, artist minthang ho kana sei bangin amaho nung YouTube a, Facebook a sum mu ding atup jiuva abol uva mu amu u hi na. Kalet nau, kalal nau khat chu koima chu thuneina noi hilou. A ka um lou piu, chuho ahi. Chuho a sum mu ding kabol phat na video kabol phat le chun kabol a, kah lah chun kanop leu von, kakhui kanop leu hi kathil u na. Kadei dia ka um jing u, kanop leu ka imut u, kei jong hi neive leu chun. Hi ham khat kathil ka on kha le nam jema hi abang le pon na. Ho hui kakichu bang le sandal kasah bang le bag ho kasah hi. Kabol thei jat nabol thei. Nang YouTube a nabol jong khat got na thu nasei ding mi demna a. Mi personal kikah na kikum lou le nam lamkai ho nadem ding chu thu. Nasum lona kit nong chu mi sunei noiya mi suh a mi nao dana na um a sum nalo kit. Chu hi kihet na hina chu hijeh chun ni na kihet nin lang um hin khel na kiphalam geu chan kamlha la chun mi lungsetna chan ding hi na. Tukal nahina kihet louvin. Mi noise tah in na nam lamkai minister ho, organization lamkai ho, hilou le khat tribe lamkai ho na. Chu chu hin dem kit ta hen chu kavailhah nom na, na mati hi poi. Nachihna dinga, naphatna dinga kasei hin, na kathu nalah lah lou chu, nang thu hitai o. Next video teng ikimu to kit, ikimu to kit lou chu nangma thu ahitai na. Chan chu ahi tun lha a. Hin seina nom. Hin reply na ho chu. Ni ngai lang chihna nei tan o. O hoi nei lam. Chan chu ahi bye. Sei nom tun lha.